Seemtirnak a tumpi 27. Isak in Jakob thluasuah a pek. Isak cu a tar zet zo ih a mit khal a mal thlang. Curuangah a fapa upa bik Esau cu a ko ih, "Ka fapa," tiah a ti. Esau in, "Hinah ka um," tiah a ti. Isak in, "Ka tar zo ih ka thi cing men ding. Na hriamnam, na li le thal la awla ka hrangah hramlak ah sa va hawl aw. Cuih sa cu ka duh zawng in thawte in suang awla i rak pe aw. Ka ei pei ih ka thi hlanah ka thluasuah ka lo pe ta ding," tiah a ti. Cuti ih Isak in a fapa Esau hnenih a ṭong cu Rebekah in a rak ngai ringring. Cun Esau in a pa hrangah hramlak ih sa a hawl sungah Rebekah in Jakob hnenah, "Na pa in Esau hnenah, 'Sa i sum awla rawl thawte in i suan aw. Ka ei pei ih ka thi hlanah Bawipa ih hmaiah thluasuah ka lo pe ta ding,' tiah tubaite ah a ti ka thei. Curuangah ka fapa, ka thu ngai awla ka lo simmi tuah aw. Kan ṭilva run lakah va feh awla menote pahnih va hruai awla ka hnenah ra keng aw. Ka suang pei ih na pa ih duh zawng in ka tuah pei. Cuticun na pa hnenah a ei dingah na hei keng pei. A thi hlanah a thluasuah a lo pe ding," tiah a ti. Asinain Jakob in a nu hnenah, "Ka nu, ka u Esau cu hmul tampi a nei ih kei cu taksa nalmi ka si ti na thei ko. Ka pa in i tham men ding si khawh, ka bum ti i thei thotho lo ding maw? Cuticun thluasuah si nawn loin camsiatnak riangri ka parah ka thlengter pang ding," tiah a ti. Cutikah a nu in, "Ka fapa, camsiatnak a thleng asile keimah ih parah siseh, ka lo simmi cu tuah sawn aw, va feh zaang awla menote cu ka hrangah va la aw," a ti. Jakob cu a va feh ih a nu hnenah menote cu a rak keng. Cule a nu in a pa ih duh zawng in rawl cu a suang. Cun Esau ih hnipuan ṭha bik a nu ih retsakmi cu Rebekah in a lak ih Jakob a hrukter. A nu in Jakob ih ban ṭuan le hmul um lonak a hngawng cu mephaw in a tuam thluh. Cun rawl a thawmi le sang a tuahmi cu a nu in Jakob a hei kengter. Cutin Jakob cu a pa hnenah a feh ih, "Ka pa," tiah a va ti. A pa in, "Oi, ka fa, zo deuh so na si?" tiah a rak ti. Jakob in, "Na fa upa Esau ka si. Na sim vekin ka tuah zo. Zaangfahte in ra to awla ka lo summi sa hi ra ei in thluasuah i pe aw," tiah a ti. Isak in, "Cuti zamrang in ziangtinso na va ngah, ka fapa?" a ti. Cutikah Jakob in, "Bawipa na Pathian in i bawm ih ka ngah a si," tiah a ti. Cule Isak in Jakob hnenah, "Khuihnik ka lo tham theinak dingah i rak nai deuh aw. Ka fapa Esau na si ngaingai maw, si lo so?" tiah a ti. Jakob in a pa cu a hei nai tikah a pa in a rak tham ih, "Na aw cu Jakob ih aw a bang nain na ban cu Esau ih ban a bang fawn," tiah a ti. Isak in Jakob cu a rak theihthiam lo, ziangahtile Esau ih ban bangin hmul a nei thluh ve. Thluasuah pek a hung tum tikah a pa cun, "Ka fapa Esau na si ngaingai maw?" tiah a sut sal. Jakob in, "Ka si ko," tiah a ti. Cutikah Isak in, "Na summi sa cu i pe aw, ka ei ta pei ih thluasuah ka lo pe ding," tiah a ti. Jakob in sa cu a pek ih in dingah sabitti khal a pek. Cun a pa in, "Ka fa, i rak nai deuh awla i hnam aw," tiah a ti. Cutiin Jakob cu a pa cu a hei nai ih a hnam tikah a pa in a hnipuan rim a hnim ih cuih hnuah thluasuah a pek. "Hi ka fapa ih rim cu Bawipa ih a thluasuahmi hramlak rim a bang. Pathian in van ih daifim lo tlakin na leirawl cu leiṭha si hram seh, fang le sabitti tampi lo pe seh. Miphun tampi in na hna ṭuan hai seh, mi tampi na hmaiah kun hai seh, na sungkhat pawl ih tlunah lal na si pei ih na unau ih tesinfa pawl cu na hmaiah kun hai seh. A lo camsiattu cu camsiat si ve hai sehla, a lo thluasuahtu cu thluasuah si ve hai seh, tiah a ti. Esau in Isak ih thluasuah a dil. Cutiin a pa Isak in thluasuah a pek ṭheh hnuah Jakob cu a suak. Cu ṭheh vete in a ram thawi hnakin Esau cu a rak tlung. Anih khal in rawl thawthaw a suang ih a pa ih hnenah a hei keng. Ka pa, zaangfah tein to awla na fapa ih ka rak kengmi sa cu ei in thluasuah i pe hram aw, tiah a ti. Isak cun, "Zoso na si?" tiah a sut. Anih in, "Na fapa Esau ka si," tiah a ti. Cutikah Isak cu a pumpuluk hnin ko in a thlir thuahthlo ih, "Cuti asile sa a kap ih ka hnenih a rak kengtu cu zoso a si? Na rat hlan te ah ka rak ei zo. A neta bik ka thluasuahnak cu amah ka pe zo ih amah ih ta kumkhua in a si zo," tiah a ti. Esau in cumi a theih tikah ninghang in napi in a ṭap ruahro. "Ka pa, na thluasuah i pe ve aw," tiah a ṭap phah in a dil. Asinain Esau in, "Na naupa a ra ih i bum a si, na thluasuah a co thluh zo," tiah a ti. Cule Esau in, "Atu hi a voi hnih i bumnak a si, Jakob tiah an kawh hi a dik a si. A hmaisa ah fathlir ka sinak i long zo, atu ah ka thluasuahnak i long fawn. Ka hrangah thluasuahnak ziangte tal na nei nawn lo maw?" tiah a ti. Cutikah Isak in, "Amah cu na tlunah lal ah ka tuah zo ih a sungkhat pawl tiangin a hnaṭuantu dingah ka tuah thluh zo. Rawl le sabit khal ka pe thluh zo. Ziangso na hrangah a tang nawn pei, ka fa?" tiah Esau cu a ti. Asinain Esau in a dil hrih thotho, "Maw ka pa, thluasuahnak pakhat lawng maw a si na nei? Kei khal i thluasuah ve hram ko aw," tiah a ti ih Esau cu napi in a ṭap. Cutikah Isak in, "Na hrangah lei le ram ṭha a um nawn lo. Na lei ram hrangah van ih daifim khal a um lo. Na hriamnam rinsan in na nung pei ih na naupa ih siahhlawh na si pei. Sikhalsehla ral na tho asile a lo uknak sungin na suak ding," tiah a ti. A pa in Esau co dingmi thluasuahnak cu Jakob a pek thluh ruangah Esau in Jakob cu a hua ih, "Ka pa hi rei a nung nawn lo ding, a thi hnuah Jakob cu ka that tengteng pam ding," tiah a thinlung tein a ruat. Asinain Esau ih tummi cu Rebekah in a thei ih Jakob cu a ko. "Ngaihnik, na u Esau in rehrul a tum ih nangmah lo that a tum a si. Cuih a si ruangah ka fapa, ka lo sim vekin tuah aw. Zamrang in na timtuah awla Haran khua ih ka ṭapa Laban hnenah tlan aw. Na upa ih thinhengnak a reh ih a hnen ih na thil tuahmi pawl a hngilh thluh hlan tiang na pu hnenah va um aw. Cuih hnuah pakhatkhat ka thlah pei ih ka lo kirter leh ding. Ziangahso nikhat sungah ka fapa pahnih hloral ding cu ka siang ding?" tiah a ti. Cule Rebekah in Isak hnenah, "Esau ih ṭhitmi hnamdang nupi pawl hi ka ning tuk ih ka khop tuk zo. Hi vek Hit phun nunau Jakob in a ṭhit ve tla a si ahcun kei cu ka thi ah a ṭha sawn ning," tiah a ti. Semtirnak a tumpi 27.